Vangset umtah in, tuni nikho in, Haijang gampal kihal e ti chu ijauvin, mipi in, in dong dong jing uvin, keiho hi, Haijang gampal a dinga chu, abanchet kahiuvin. Keiho anaipi ho in thu kahet kham kham u chu kahin hetsah ding hin tin, keiho jong lou a kon kahiuvin, kajah jah uva hi, lou a kona in kadal uva, in a kakihou khom uva, numei chapang ho hi lou langa kaga thah lhah uve tan ti ahi, khosung hi, thipchet jing tan ahi. Hiche hi Moleng khosung ahin, koimacha kilulhah be tapon. Haijang gampal chu hiche langa mol kimuna, hiche pang lang kho ahin. Kilometer 10 ti ho lah hi hung hi ding ahin. Gampal haosapa chapa a kona pao thu kija chu ahile. Khosung ahin, thingnoi ho ahung lut ne, ti Aaron, thingnoi ho ahung lut nin, insung acheng uvin, insung acheng chai chai uvin, in chu ahal u ahin, Meitei pao atho uve ti chan gei hi kija ahin. Hiche thu kajahna pao jong hi lou a pasa in adal ahin, in alhun kah a hi kihou a, amaho toh kisuhto a hi, athu hi, ikihou uva, ikihoupi le chun, kol ibol le chun, alah, ahivanga chu kihouna dinga hi, atha uva, switch off a um pai pai, chan gei chu, ahin, langkhat na, khogal a, hiche lai Maokot a, Maokot langa, Tangkhul cheng ho hin, ahin dong jiji uvin, amaho group dunga jong chu, koi khut nung ham ti chu, amaho jong akidong to uvin, keiho akihetto pouve ti jong chu, amaho kona hetsah ahin. Keiho jong kahe pouve ti chu ahin sei uvin, ginmo um hi Meitei ho ham, San ho ham ti bou hi ahitai. Chu ahin, amaho gal a cheng, ponsan sil ho, ukiang ni ho ahi kha jong le chun la. Keiho koma chu, aseidoh lou beh diu ahin, amahon kahe pha pouve ti le chun ta jong ngoh ding chu San ho le, Meitei ho chu ahilou le chun ngoh ding dang bei hi le hitan. Ipi jong le pao hi, thu hi, tuchan gei hi kahet chen lou lai ahi jeh chun, kahet chen tah uva hi, keiho hi khosunga kaum ding, kahin dot jing diu, ahung kihet chen teng jong le, mipi het dinga hi, keiman kahin sei kit hin tin, na ngah cheh ute. Bye bye. Hi jong le, ha sei jong le, call ding khat um ahi. Ipi ham. Lou langa iti hin kaum tauvin e. Lal neo no.